Эрне каялла Пенза хулинче спорт гимнастикипе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Унта пирӗн ентешсем палӑрчӗҫ. Елена Герасимова пӗрене ҫинче хӑнӑхтарусем туса иккӗмӗш, Владислав Поляшов параллельлӗ бруссем ҫине лайӑх ӗҫлесе пӗрремӗш пулчӗҫ. Чемпион халӗ тӑван тӑрӑхра тренировкӑсем ирттерет. Каччӑ лаша ҫинче алла вӗлт те вӗлт куҫарать. Сывлӑшра кайӑк евӗр вӗҫет. Ҫак гимнастика хатӗрӗпе вӑл 5 ҫултанпах туслӑ. Ун чухне вӑл ытти ачасемшӗн тӗслӗх пуласса шухӑшлама та пултарайман паллах. Арҫын ачасем унӑн медалӗсем ҫине савӑнса та мӑнаҫланса пӑхаҫҫӗ. Спорт гимнастикипе Раҫҫей чемпионатӗнче параллельлӗ бруссем ҫинче ылтӑн, тӗрлӗ енлӗ тупӑшура арҫынсен командипе кӗмӗл ҫӗнсе илнӗ вӑл. Ҫине тӑрса хатӗрленни, чӑрмавсем умӗнче парӑнманни ҫак ҫитӗнӳ патне илсе ҫитернӗ те. Паллах, чемпион пуласси тренертан та нумай килет. Анатолий Васильев Владислава пӗчӗк чухнех асӑрханӑ. Хӑйӗн спорт карьерине вӗҫлесен унпа ҫине тӑрса хатӗрленме пуҫланӑ. Спортсмен тренера куҫран пӑхсах ӑнланмалла. Тренерӑн та гимнастпа пӗр чӗлхепе калаҫмалла. Ҫапла пулсан ҫеҫ ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑма май килет тет каччӑна ӑмӑртӑва хатӗрлекен. Паян ҫамрӑкӑн алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Вӑл халӗ спорт гимнастикипе тӗнче кубокне хутшӑнма хатӗрленет. Вау, как она это делает! Вау, как он это делает! Тӗнче кубокӗнче ҫӗнтерни Владислава Олимп вӑййине хутшӑнма май парать. Унпа пӗрлех кӑҫал ҫулла Токиона тата ҫичӗ чӑваш спортсменӗ каймалла. Раҫҫей ушкӑнӗн йышне марафон чупакан Алина Прокопьевӑпа Татьяна Архиповӑна, шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидоровӑна, Кирилл Фролов хӑвӑрт утакана, Вероника Чумиковӑпа Евгения Захарченко кӗрешӳҫӗсене, Елена Герасимовӑпа Владислав Поляшов гимнастсене кӗртнӗ.